pun kados niku nggih ditilar teng garwane nggih nika Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niki padahal termasuk pendukung utama nih Kanjeng Nabi anggenipun dakwah. Lah kenging napa sing jenenge Sayyidah Khadijah niku Bu? Niku sugih-sugih wong. Wonten teng Mekah niku sugih-sugih wong niku Sayyidah Khadijah. Makanya nanti wonten disebutaken niku seandainya harta semua orang Mekah niku dikumpulaken dados setunggal, sedoyo kekayaan dikumpulkan menjadi satu, sing sepertiga, sing 2/3 niku kekayaane Sayyidah Khadijah. Sugih banget napa mboten, Mbak? Pol sugih niku. Begitu luar biasa, kekayaan yang luar biasa. Tapi begitu nikah kali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi angsal risalah, Kanjeng Nabi angsal perintah kenabian, akhirnya nopo? Semua kekayaan, semua harta dikorbankan kangge dakwah. Makanya wonten teng akhir hayatipun Sayyidah Khadijah niku kados niki peristiwa luar biasa. Sayyidah Khadijah niku waune tiyang niku luar biasa, kaya raya, terhormat, bangsawan, disegani, semua orang hormat. Tapi begitu di dalam perjalanan membersamai dengan Rasul di akhir hayat daripada Sayyidah Khadijah, pernah suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah pulang dari berdakwah wangsul kondur saking dakwah kepanggih tiang, kepanggih masyarakat berdakwah, menyampaikan tentang risalah, menyampaikan tentang syariat, wangsul kondur kekesalan saking kesele. Sebab nopo? Teng pundi-pundi sing jenenge tiang menghina, sing teng pundi-pundi tiang mencaci maki, teng pundi-pundi tiang niku sing melempari dengan batu dan lain sebagainya. Luar biasa, beratnya luar biasa cobaan niku. Wangsul kondur teng griyane wonten teng daleme Kanjeng Nabi kepanggih Sayyidah Khadijah niki wonten teng akhir-akhir itu. Begitu melebat niku kepanggih Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah nyusoni putrane nggih menika Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Sedih susoni tesih bayi, Pak. Sayyidah Khadijah pada waktu itu padahal tadinya orang yang kaya raya, ketika mengikuti perjuangan Rasul dia itu sudah habis semua hartanya, bahkan pada waktu itu kering badannya niku, kurus. Bahkan saking kurusnya Sayyidah Khadijah ketika menyusukan putranya Fatimah Az-Zahra niku, yang keluar bukan lagi air susu tetapi darah. Saking gedine, Pak. Baju yang dipakai Sayyidah Khadijah niku diriwayatkan ada 83 tambalan. Wong sing maune paling sugih semua diserahkan untuk Islam, klambine mawon tembelane 80 tembung. Coba ibu-ibu teng mriki gadah klambi kok tembelane 80 tembung. Mangkat rajaban napa mboten? Ora sida. Nggih napa mboten? Niki manusia perempuan termulia, 83 tambalan, bajunya penuh dengan tambalan. Maka ketika itu kemudian Rasulullah mendekati Sayyidah Khadijah, diangkatnya itu bayi, yaitu Sayyidatina Fatimah, diangkat, ditaruh, ditidurkan. Kemudian karena saking capeknya Rasul, lalu kemudian Rasulullah tidak sengaja itu kemudian menaruh kepalanya di pangkuan Sayyidatina Khadijah, ketiduran. Baru ketiduran sebentar, tiba-tiba Rasulullah terbangun. Kenapa? Karena ada karena pipi daripada Rasul itu ketetesan air mata daripada Sayyidah Khadijah. Netes air mata Sayyidah Khadijah itu sambil mengelus kepalanya Rasul, netes kena pipi daripada Rasul. Kemudian Rasul pun bangun. Rasulullah kemudian bertanya kepada Sayyidah Khadijah, melihat istrinya yang sedang menangis. Rasulullah pun rasanya hatinya sedih luar biasa. Kemudian Rasulullah bertanya, wahai istriku, apakah engkau menyesal bersuamikan aku Muhammad?
Kamu dulu bangsawan, sekarang kamu terhina. Kamu dulu orang yang kaya raya, sekarang kamu miskin. Kamu dulu begitu dihormati, sekarang engkau begitu dihina orang. Apakah engkau menyesal bersuamikan aku Muhammad? Kemudian apa dijawab oleh Sayyidina Khadijah? Sayyidina Khadijah kemudian menjawab, wahai suamiku, sungguh aku tidak pernah menyesal bersuamikan engkau. Dulu saya memang bangsawan, sekarang saya terhina. Dulu saya kaya raya, sekarang saya miskin. Dulu saya dihormati orang, sekarang saya direndahkan orang. Tapi saya tidak pernah menyesal. Saya menangis bukan karena itu. Yang saya tangisi adalah perjalanan dakwahmu masih panjang, sementara saya umur sudah tua, sementara saya sudah sakit-sakitan. Bagaimana jika aku nanti mati, sementara engkau harus berdakwah? Maka seandainya ya Rasul, seandainya nanti engkau harus berdakwah sementara saya ini sudah mati, sementara engkau perlu berdakwah melewati itu yang namanya sungai, engkau perlu berdakwah membutuhkan jembatan, membutuhkan rakit, sementara tidak kau temukan kayu ataupun bambu, maka ya Rasul, gali saja kuburku, ambil tulang belulangku untuk kau jadikan rakit. Saking perjuangannya Sayyidah Khadijah memikirkan untuk agama, dikorbankan seluruhnya untuk agama. Kaya raya habis untuk agama. Bahkan suatu ketika Sayyidah Khadijah itu pernah menyampaikan kepada putrinya Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah masih kecil. Apa kata Sayyidah Khadijah? Tolong kamu sampaikan kepada ayahmu, saya merasa umurku sudah dekat, ajalnya sudah dekat. Tolong sampaikan kepada ayahmu, nanti kalau saya meninggal, saya kepingin dikafani dengan serbannya ayahmu yang itu, yang favoritnya, yang sering dipakai oleh Rasul. Kemudian Sayyidah Fatimah bertanya, kenapa engkau tidak meminta sendiri wahai ibunda? Apa jawabnya Sayyidah Khadijah? Saya malu mau minta sama Rasulullah. Jadi perjuangannya luar biasa. Bagaimana Rasul ditinggalkan oleh Sayyidah Khadijah, maka kesedihannya luar biasa. Sudah ditinggalkan oleh Sayyidah Khadijah, lalu kemudian berusaha Rasul berdakwah keluar dari Mekah, pergi ke kota Taif, berharap orang-orang Taif mau menerima dakwah, karena orang-orang Mekah begitu luar biasa permusuhannya terhadap Rasul. Berharap orang-orang Taif mau menerima agama Islam. Maka datanglah Rasul ke Taif. Apa yang terjadi? Di Taif itu Rasulullah disambut bukan dengan disambut dengan musik ataupun dengan terbang dan lain sebagainya, tapi Rasulullah disambut dengan lemparan batu. Rasulullah disambut dengan caci maki. Rasulullah dihinakan luar biasa, bahkan ditangkap oleh orang-orang Taif. Sampai di situ dikatakan, engkau ini penipu, engkau ini tukang sihir, engkau ini perusak. Luar biasa. Bahkan ketika itu orang-orang akan membunuh Rasulullah, kemudian ada yang mencegah, jangan dibunuh, karena dia dari Bani Hashim. Kalau dia dari Bani Hashim nanti dibunuh, pasti Bani Hashim akan menuntut balas. Ya sudah, kalau begitu dilepas, silahkan kamu melewati, silahkan kamu pulang. Tapi pulangnya tidak sekedar pulang. Rasulullah harus melewati jalan di mana di setiap jalan itu, di sisi kiri dan kanan jalan itu ada pemuda-pemuda yang tegap, yang kuat. Maka ketika Rasulullah sudah dilempari batu sedemikian rupa, luka luar biasa, melewati itu, setiap kali melewati seorang pemuda Rasul dipukul, lewati seorang pemuda yang tadi Rasul ditendang, dipukul lagi, ditendang lagi, terus seperti itu sampai keluar kota Taif. Bahkan sampai kemudian darah dari Rasulullah itu sampai keluar
itu sampai ditadai sama Rasul pakai serbannya. Sahabat ada yang bertanya ketika Rasul menceritakan ini, ya Rasul, kenapa engkau serbanmu kau pakai untuk menampung darahmu itu, kenapa? Apa kata Rasul? Seandainya ada satu tetes darahku jatuh ke suatu negeri, jatuh ke suatu tanah, maka tanah itu akan terlaknat dan akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mau. Saya tidak mau orang Taif itu hancur. Maka saya tampung darahnya biar tidak jatuh ke tanah. Bayangkan, sudah disiksa sedemikian rupa, sudah dihinakan sedemikian rupa, disakiti sedemikian rupa, masih dipikirkan kasih sayangnya kepada orang-orang Taif yang luar biasa jahatnya itu. Bahkan tidak hanya itu, kekejaman orang Taif ini sampai membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan seorang malaikat. Malaikat ini disuruh mengajak malaikat penjaga gunung datang kepada Rasul untuk menerima perintah apa saja dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaikat saja lihat Rasul disiksa itu tidak terima. Maka datang malaikat kepada Rasul, ya Rasul, perintahkan kepada saya ya Rasul, supaya saya angkat gunung dan saya timpakan ke kepala mereka ya Rasul. Dong, kalau dilempar pakai kerikil mending. Ini mau sama malaikat dilempar kepalanya pakai apa? Gunung. Kira-kira mau bagaimana itu? Langsung jadi kuburan. Tapi apa kata Rasul? Tidak, jangan wahai malaikat. Saya berharap siapa tahu nanti dari mereka akan ada yang menerima Islam. Kalaupun tidak dari mereka, siapa tahu anak-anaknya ada yang akan menerima Islam. Kalaupun tidak anak-anaknya, siapa tahu dari cucu-cucunya ada yang menerima Islam. Kalaupun bukan cucunya, paling tidak suatu saat dari keturunan mereka ada yang menerima Islam. Rasulullah rahmatan lil alamin, kasih sayang yang luar biasa kepada orang yang dolim sekalipun, Rasulullah tetap kasih sayangnya luar biasa. Sudah kehilangan paman, kehilangan istri, disiksa di mana-mana, dihinakan di mana-mana, maka akhirnya ini adalah tahun kesedihan, tahun yang sangat sedih bagi Rasul. Maka namanya orang sedang sedih. Coba kalau kita punya anak, anaknya sedang sedih banget, kita menghiburnya dengan apa? Yuk jalan-jalan. Betul apa tidak? Yuk jalan-jalan. Ya kalau punya duit yuk jalan-jalan ke kota, atau jalan-jalan kalau keluar kota juga bisa, ke tempat wisata dan lain sebagainya, biar senang. Maka kekasihnya Allah adalah Rasulullah. Rasulullah ini sedang bersedih hati, maka Allah pun ingin menggembirakan Rasulullah dengan memberikannya hadiah suatu perjalanan yang luar biasa. Makanya perjalanannya itu disebutkan di dalam ayat surat Al-Isra ayat 1. Apa ayatnya? Subhanallah. Diawali dengan kata subhan, memahasucikan Allah. Allah menggunakan kata subhanallah itu, ini singkatan subhanalladzi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Diawali dengan kata subhan, dari kata subhanallah menunjukkan bahwa ini adalah perbuatannya Allah. Namanya perbuatannya Allah, apa saja bisa, walaupun tidak masuk akal. Ada peristiwa-peristiwa yang luar biasa, tapi Allah enggak menggunakan kata subhan terlebih dahulu. Bagaimana peristiwa diceritakan Nabi Ibrahim dibakar dengan api, bagaimana kemudian begitu banyak peristiwa, tidak menggunakan kata subhan. Di sini Allah menggunakan kata subhanallah untuk menunjukkan kemahasucian Allah, bahwa ini adalah perbuatannya Allah. Asra diperjalankan, bukan Rasulullah melakukan perjalanan sendiri, tetapi diperjalankan oleh Allah.
Jadi tinggal manut saja. Ini ya, bi'abdihi, Allah sendiri menyebutkan bahwa bi'abdihi ini adalah Allah menyebut Rasulullah itu sebagai abdi, sebagai abdinya Allah. Kula panjenengan sedaya niki abdine Gusti Allah napa mboten? Nggih napa mboten? Ngakune, nggih napa mboten? Ngakune kan kados niku. Kula panjenengan niku ngaku nek abdine Gusti Allah, napa Gusti Allah ngakoni jenengan sebagai abdi? Mpun diakoni napa dereng? Dereng wonten. Sama seperti seseorang mengatakan begini, saya itu tangan kanannya presiden. Ini namanya orang mengaku. Tapi coba, mana yang lebih bagus? Satu, orang mengaku saya tangan-tangannya presiden. Atau yang kedua, presiden mengatakan dia tangan kanan saya. Kinten-kinten sing langkung mantep, sing nomor setunggal napa sing nomor kali? Niki Gusti Allah niku nyebut Kanjeng Nabi niku abdi. Berarti Kanjeng Nabi pun jelas diakoni sebagai abdi. Sing ngakoni langsung Gusti Allah. Nek kula panjenengan kan ngaku abdine Gusti Allah, tapi urung karuan diakoni. Njenengan mboten? Nek Kanjeng Nabi pun jelas diakoni. Dilakukan perjalanan dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa niku ampun dibayangaken wonten bangunane masjid dan lain-lain. Waktu niku dereng wonten. Masjid niku maksudnya tempat untuk sujud. Tempat untuk sujud. Masjidil Aqsa niku Kanjeng Nabi singkat cerita nggih, pun kata sing cerita niki kula singkat. Perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi niku sederenge minggah, sedurunge Mi'raj niku teng mriku salat yen kali para nabi para rasul. Sedaya para nabi para rasul. Jumlah nabi wonten pinten? Wonten sing kertos pinten? Jumlah nabi pinten? Iki sing santri piye iki? 144.000. 144.000. Kathah napa mboten? Nabi jumlahnya 124.000, Rasul jumlahnya 313. Sing wajib ngertos langkung, sing jenengan apal 3. Nggih napa mboten? Rasul sholat bersama dengan para nabi para rasul. Rasul sebagai imamnya, tapi sebelum Mi'raj Rasul melalui satu proses. Nah ini cara diceritakan tadi. Sederenge Mi'raj Kanjeng Nabi niku dibedah yen dadane teng malaikat Jibril. Bedah dadane niku dibelah. Dan itu terlihat dengan mata kepalanya, Rasul sendiri melihat dadanya dibelah. Jadi Kanjeng Nabi niku nek menurut beberapa riwayat Kanjeng Nabi niku ngalami pembedahan niku wonten sing 1 kali, ada yang menyebut 3 kali, ada yang menyebut 4 kali. Kapan Rasulullah dibedah dadanya? 1, ketika umur 2 tahun. Nah, umur 2 tahun Kanjeng Nabi kepanggih malaikat Jibril dibedah dadanya. Dibersihkan itu yang namanya hati, bukan karena kotor ditambah kesuciannya, diambil bagian-bagiannya dari bagian setan. Karena Rasul itu rahmatan lil alamin. Lah, setan kan bagian saking alam. Maka bagian setan dibuang. Ngoten niku. Umur kali tahun. Kapan malih Kanjeng Nabi bedah dadane niku? Pas nampi wahyu sing pertama. Tanggal pinten 17 Ramadan. 17 Ramadan. Angsal wahyu sing pertama. Karena mau menerima suatu wahyu yang luar biasa, yang dikatakan seandainya Al-Quran diturunkan kepada gunung maka gunung akan hancur. Gunung mawon nek diturunkan ayat Gusti Allah hancur.
Niki Kanjeng Nabi ajeng nampi ayate Gusti Allah, makanya diberi kekuatan, diberikan hikmah, diperkuat hatinya, dibelah dadanya dulu oleh malaikat Jibril, belah, diberikan hikmah, kekuatan, diberikan semakin dibersihkan, disucikan untuk menerima wahyu. Itu pembedahan yang kedua. Dan pembedahan yang ketiga nalika ajeng Mi'raj, ajeng minggah teng langit. Sebab nopo ajeng kepanggih kali Gusti Allah nek mboten diberi kekuatan lagi, maka dia tidak akan kuat. Maka diberikan, dibedah lagi, diberikan kekuatan lagi, dibersihkan lagi, padahal pun suci, tapi sucinya kembali ditambahkan kesuciannya, ditambahkan kekuatannya supaya teguh hatinya karena akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, naik wonten langit setunggal kali 3 sekawan bangsa dugi langit pintu. Wonten teng langit pintu niku nginggile niku Sidratul Muntaha. Saking Mekah dugi Palestina, saking Mekah dugi Palestina niku Masjidil Aqsa niku kinten-kinten jaraknya 1480 km. Kok pas temen ya ngono ukur dewek nek ora ngantri. 1480 km. Ditemani oleh malaikat Jibril, kemudian naik juga ditemani oleh malaikat Jibril. Tapi begitu sudah tembus ke langit 7, mau masuk kemana? Mau masuk ke Sidratul Muntaha, Rasulullah minta ditemani malaikat Jibril. Malaikat Jibril mengatakan itu sudah batasnya untuk kami. Boten saged Kanjeng Nabi kula ngrencangi panjenengan malih. Niki makom malaikat pun mentok teng mriki boten angsal ngliwati wates niki. Kanjeng Nabi niku akhire napa? Wong boten wantun kepanggih Gusti Allah piyambakan. Akhire kaya napa? Wis dikancani ora ketang sedhela, ora ketang selangkah ayo dikancani. Lajeng niku akhirnya malaikat Jibril boten saged nolak permintaan Kanjeng Nabi, mongko langkah selangkah niku mlebet wilayah Sidratul Muntaha. Mongko malaikat Jibril niku boten kiat. Malaikat Jibril niku bentuk asline Bu mboten nonton makhluk sing diciptakaken gedene apike ngliwati malaikat Jibril niku mboten nonton. Jadi malaikat Jibril niku wonten bentuknya niku napa? Wagene luar biasa, sayapnya 500 pasang. Sayapnya wonten pinten? 500. Lah niku nek setunggal sayap niku dibuka, niku alam semesta ketutup sayap kabeh niku. Teng suwiwine niku sedaya. Seluruh alam semesta ketutupan kabeh. Niki kinten-kinten ageng napa mboten niki? Pol gedene ngaten niku. Tapi begitu masuk ke wilayah Sidratul Muntaha, mboten kuat malaikat Jibril, maka malaikat Jibril niku ketahan niku luar biasa mengkeret niku. Teng kitab disebutaken nganti cilike semanuk emprit. Akhirnya kan napa malaikat Jibril niku ngendika teng Kanjeng Nabi mboten kiat. Nek niki kula terasaken kula mesti kebakar dados abu niki. Kula mboten saged. Akhirnya nggih pun maka Kanjeng Nabi niku melanjutkan perjalanan menuju Sidratul Muntaha. Teng niku nginggil malih teng ngandhap aras. Teng ngandhap aras. Lah teng ngandhap aras niki Kanjeng Nabi niku berkomunikasi, berbicara kali Gusti Allah, tapi ampun dibayangaken Gusti Allah teng mriku. Mboten Gusti Allah wonten teng aras. Mboten Gusti Allah niku mboten Sidratul Muntaha niku mboten. Lah kenapa kok Kanjeng Nabi niku kok nginggil teng Sidratul Muntaha? Sebab Sidratul Muntaha niku teng ngandhap aras niku tempat khusus makome Kanjeng Nabi. Jadi sebentian niku wonten makome Kanjeng Nabi, makome dugi napa teng Sidratul Muntaha. Lah kula panjenengan nek kepengin komunikasi kali Gusti Allah, kepengin ndonga kali Gusti Allah, waktu napa tempat sing paling sae makome kula panjenengan nggih teng masjid. Paham napa mboten?
makome kula panjenengan teng masjid. Dadi mboten Gusti Allah wonten teng masjid senajan sering disebut masjid niku Baitullah hadirin. Tapi senes Gusti Allah wonten teng masjid niku nek kula panjenengan teng masjid niku mboten krana Gusti Allah teng masjid, tapi masjid niku makome tempate kula panjenengan ndonga teng Gusti Allah tempat sing paling sae. Lah niki Sidratil Muntaha niku mboten krana Gusti Allah teng mriku, tapi Sidratil Muntaha niki tempat sing paling sae sing didamel teng Gusti Allah nggih Kanjeng Nabi, nggih komunikasi kali Gusti Allah. Ngaten ampun ngantos kepikiran mungkin Gusti Allah teng ngandhap ares niki bahaya. Ngaten. Termasuk nalikane Nabi Musa. Nabi Musa niku nate ndonga kepengin supados Gusti Allah niku buka hijab. Gusti Allah niku ditutupi 100 hijab saking nur. Hijab saking nur 100 hijab sing nutupi Gusti Allah niku. Maka Nabi Musa kok kepengin weruh Gusti Allah. Ndonga niku kepengin weruh Gusti Allah, kepengin sumerep kados napa sih Gusti Allah niku. Maka Nabi Musa niki wonten makome niku teng Gunung Sinai. Ngoten niku. Dados mboten Gusti Allah teng Gunung Sinai, tapi Gunung Sinai niku makome napa sinten? Nabi Musa. Nalikane dibuka hijab Gusti Allah setunggal nur, kan 100 cahaya, 100 nur sing nutupi Gusti Allah niku. Begitu dibuka setunggal niku sedaya bobrok sedaya, termasuk niku sing jenenge Nabi Musa langsung lemes. Ora dibuka nur setunggal mawon niku lemes, padahal sing nutupi 99. Ipun boten kiyat. Niki. Makane nyenjing nek kula panjenengan sedaya mlebet swarga, boten wonten sing amin. Amin. Menawi ngenjing kula panjenengan sedaya mlebet swarga wonten kenikmatan sing teng ahli swarga sedaya niku saking dirindukan. Kenikmatan tertinggi di surga niku namung wonten teng dinten Jumat. Sebab napa? Semua penghuni surga khusus hari Jumat niku Gusti Allah mbuka hijab sing 100, mongko sedaya penghuni surga saged ningali Gusti Allah. Niku pun boten wonten kenikmatan sing ngliwati niku. Makane ahli swarga niku saben dinten nenggon-nenggone dinten Jumat. Kapan dina Jumat kepingin oleh kenikmatan sing paling agung. Rencananya aja mlebet swarga mboten niki. Rencananya aja mlebet swarga mboten? Yakin napa mboten? Gadhah ibadah napa niku? Lah kula mau mboten yakin jeneng kok yakin niki. Mantep banget iki. Kula panjenengan sedaya niku pancen nek sing jenenge disebut nek ndeleng pantes-pantesan kula panjenengan niku jelas mboten nonton potongan ahli swarga. Jenenge apa mboten? Janjane nek ndeleng potongane niku kan mboten nonton lah niku. Pun genah niku. Jenenge apa mboten? Tapi insya Allah kula panjenengan niku gadah sing jenenge mahabbah. Gadah napa? Mahabbah. Mahabbah niku napa? Kecintaan. Bagaimana kita mencintai Rasulullah, mencintai Kanjeng Nabi. Maka dikatakan orang itu tidak akan berpisah nanti di akhirat dengan orang yang dicintai. Jadi keistimewaan siang Ramadan niku sing nyatet ganjarane langsung Gusti Allah, mboten ngangge malaikat pun niku. Saking istimewane puasa Ramadan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged kepanggih nganjing wonten teng wulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Makane dongane kepripun? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan.
Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged kepanggih wonten teng bulan Ramadan. Mboten namung kepanggih tapi nggih diparingi sehat, saged nindakaken siam lan ibadah-ibadah sanesipun. Kepanggih tapi teng rumah sakit yang mumet. Nggih. Niki. Dadi Kanjeng Nabi niku ngengken sing nenggo kula panjenengan. Sebab napa wonten ibadah sing setunggal malih mboten dicatet teng malaikat. Napa niku waosan sholawat. Waosan sholawat. Jadi sing dicatet malaikat tapi sing nyimpen catetane Kanjeng Nabi. Dadi wonten teng kubur Kanjeng Nabi niku wonten setunggal malaikat. Sing setunggal malaikat niki tugasnya nyatet sholawat, menyampaikan sholawat teng Kanjeng Nabi. Ya Rasul fulan bin fulan ngaturaken sholawat kangge panjenengan. Niku catetan sholawat niki disimpen teng Kanjeng Nabi, ngenjing ditenggok kula panjenengan sedaya wonten teng mizan. Nek panjenengan sedaya kula panjenengan kok dosane kathah amale kirang, catetan sholawat dipendet ditambahaken teng timbangan amal sae. Niki namine syafaat. Makanya sholawat niku ampun ngantos ketinggalan. Ibadah niku paling gampang niku sholawat. Miturut kenapa jumhur ulama niku sing jenenge sholawat niku ibadah sing boten mawi ngangge ikhlas. Boten mawi ngangge ikhlas. Sedaya amal soleh niku syaratnya ikhlas, Pak. Kecuali sholawat. Jadi sholawat niku boten ikhlas mawon tetep angsal ganjaran. Saking kepenake niku mboten ikhlas mawon genah ketampah. Nah, makanya sampeyan dinten ampun ngantos ketinggalan mau sholawat. Nah, lu bisa pinten mungkin. Bisa pinten jam 12. Tapi biasanya kalau 3 jam kepripun. Langsung kan bubar. Nanti pun sawah malam. Nah, nalikane Kanjeng Nabi niku wau nggih wonten teng Sidratil Muntaha komunikasi kali Gusti Allah, angsal perintah nindakaken salat. Nalikane nginggil niku maos niki yen Kanjeng Nabi. Nah niki waosan atahiyat. Atahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibah. Segala yang namanya kemuliaan, segala yang namanya kesucian, kesempurnaan, kebaikan, semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Atahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatillah. Ini adalah ucapannya Rasul ketika berkomunikasi dengan Allah. Kemudian Allah pun membalas salam tersebut, salam takdim penghormatan tersebut. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Ini langsung Gusti Allah sing memberikan salam keselamatan kali Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Nah, keselamatan untukmu wahai Nabi, dan warahmatullahi wabarakatuh, dan rahmat untuk Kanjeng Nabi. Langsung, tapi Kanjeng Nabi niku wanu mboten namung sing dipikiraken awake dhewe. Akhire sing diparingi keselamatan teng Gusti Allah napa? Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Moko Kanjeng Nabi maos malih teng Gusti Allah napa? Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Ampun kula mawon kaliyan Gusti Allah, ampun kula mawon sing diparingi keselamatan, sing diparingi rahmat, tapi nggih sing diparingi nggih termasuk tiang-tiang sing saleh. Nah niki tiang-tiang sing saleh supados dipahami supados angsal wow keselamatan lan rahmat. Nah, maka Kanjeng Nabi niku terutama perintah yang paling utama adalah mendapatkan perintah nggih menika perintah nindakaken salat. Nah, perintah nindakaken salat niki kepripun?
perintah nindakaken salat niki sepindah niku waune niku nggih 50 waktu. Sehari semalam 50 waktu. Angsal kados niku Kanjeng Nabi niku langsung nampi. Angsal kados niku perintah salat 50 waktu langsung ditampi teng Kanjeng Nabi. Begitu ngandhap mboten kelentu niku wonten teng langit gangsal kepanggih kalih Nabi Musa. Nabi Musa tanglet. Nabi Musa niku tanglet. Kepripun? Wow, kepanggih Gusti Allah. Angsal perintah supados kula nindakaken salat 50 waktu sedina sewengi. Lah dijawab teng Nabi Musa, boten kiyat Kanjeng Nabi. Niku seandainya umatku yang diperintahkan, umatku juga tidak akan kuat. Nyuwun potongan mawon. Maka akhirnya Kanjeng Nabi nginggil balik, dipotong. Akhirnya 45. Turun malih kepanggih Nabi Musa, boten kiyat munggah malih. Terus kados niku ngantos gangsal wekdal. Kepanggih Kanjeng Nabi Musa niku angsal perintah gangsal wekdal. Nabi Musa niku nek umat kula sing kenging perintah gangsal wekdal kan salat mboten kiyat nyuwun korting malih niku. Nah, cobi nek manut kados-kadose sedinten sewengi setunggal wekdal niku tapi mboten. Kanjeng Nabi napa? Halah kula pun saking isine niki kok nyuwun terus-terusan. Hikmah napa saking peristiwa niki? Satu, menunjukkan bahwa Rasulullah adalah menunjukkan bahwa Rasulullah itu adalah manusia yang istimewa, diperkenankan bertemu dengan Allah berkali-kali. Tiang mawon sepindah mawon Nabi Musa mawon sepindah mawon boten kelakon. Nabi Ibrahim niku angsal gelar Khalilullah sebab napa nate munggah teng langit setunggal. Nabi Ibrahim niku nggih nate mi'raj tapi mboten dugi Sidratil Muntaha. Nate mi'raj niku Nabi Ibrahim niku. Niki. Lah Kanjeng Nabi kok saged langsung teng Sidratil Muntaha komunikasi kali Gusti Allah kok ngantos ping bola-bali. Menunjukkan apa? Keistimewaan bahwa Rasulullah adalah makhluk yang istimewa. Nah, nek mboten istimewa mboten saged wirawiri. Nomor kali menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa Allah ingin memberikan rahmat yang besar kepada Rasul. Rahmat terbesar itu adalah bertemu dengan Allah. Nah ini kok Rasul bertemu berkali-kali, menunjukkan bahwa Allah kepingin memberikan rahmat yang luar biasa. Yang ketiga menunjukkan apa? Menunjukkan betapa Allah itu begitu kasih sayangnya kepada Rasul sampai minta berkali-kali dipotong, terus diizinkan, dipotong ya, diberikan. Ini luar biasa. Mboten namung Gusti Allah ngertos tapi nek langsung perintah langsung gangsal wekdal. Kan kepanggih kali Gusti Allah sepisan. Gara-gara perintah ping 50 dadi ping bola-bali kepanggih Gusti Allah. Berarti kenikmatannya berkali-kali didapatkan oleh Rasulullah. Wong niki kan dalam rangka memberikan kegembiraan kepada Rasul karena Rasul meninggal oleh pamannya, oleh istrinya, bahkan oleh umatnya, oleh masyarakat dihinakan dan lain sebagainya. Niki digembirakan dengan bertemu, berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Angsal perintah sholat, perintah-perintah sanese Pak niku gampil. Tinggal turun ayat selesai. Kan puasa misalkan, ya tinggal turun ayat. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Turun ayat selesai. Perintah haji turun ayat selesai. Perintah zakat turun ayat selesai. Tapi khusus untuk sholat mboten cukup turun ayat. Tapi Kanjeng Nabi kudu nampi secara langsung. Menunjukkan apa? Kinten-kinten nek wonten urusan nilpun mawon saged kok perintah wis kowe kudu tekan langsung ini. Niku penting apa mboten? Penting.
Karena saking pentingnya maka Kanjeng Nabi itu harus menghadap langsung untuk menerima perintah secara langsung tanpa perantara malaikat Jibril. Oke, menika perintah sholat. Nah, makanya sholat niki janjane nggih anugerah kangge kula panjenengan sedaya. Sholat niku janjane anugerah. Mung kata-kata tiyang niku nganggep sholat niku sebagai beban. Nggih. Kata-kata tiyang niku menganggap sholat niku beban. Dadi nek wis pas wayahe sholat rasa malese muncul. Jadi mboten? Sebab merasa beban. Benten kalian tiyang nek merasa butuh. Nek krasa butuh niku yo rajin, semangat wong butuh. Jadi tapi karena merasa beban, akhirnya kalau panjenengan sedaya di dalam melaksanakan sholat seringkali kata males-males tapi senajan males sholat tetap kudu dilakoni. Ampun ngantos lah mending ora sholat besok anggur sholat anggur siap anggur wis tua ngoten niku. Apa nggih? Sudah malih nggih. Nah, terakhir nih. Wonten pesen terakhir nih. Kula biasa nyempataken bahas iki. Wonten teng pundi mawon kula nyempataken bahas iki. Niki pun napa perintah di dalam Al-Quran, larangan di dalam Al-Quran, tapi sering dilanggar. Sebab ini penting. Mbok ajeng pengawasan napa mawon itu biasanya kula sisipaken. Sebab saking pentingnya. Kula panjenengan sedaya niku gesang teng donya niku panduane napa? Panduane napa? Al-Quran. Pinten-pinten nek kula panjenengan sedaya niku gesang teng donya kok di dalam kehidupan itu meninggalkan Al-Quran, melanggar perintah melanggar larangan-larangan di dalam Al-Quran, pinten-pinten uripe masalah napa mboten? Masalah. Iki teng mriki wonten tiyang sing susah napa mboten iki? Wonten napa mboten? Wonten sing gadah utang napa mboten? Wonten. Kula wastani nek pun teng daerah kados niki mboten wonten sing gadah utang. Niki sebab masalah penting banget. Kula panjenengan niku wonten panduan wujude nggih Al-Qur'an. Maka siapa meninggalkan perintah di dalam Al-Qur'an, maka siapa yang melanggar perintah di dalam Al-Qur'an, maka pasti kehidupannya akan banyak masalah. Wonten tentang Al-Qur'an niku wonten tentang surat Al-Baqarah nek boten kelentung itu wonten tentang ayat 277 boten kelentung. Innalladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus sholata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Innalladzina amanu, inna sesungguhnya alladzina orang-orang amanu yang beriman, wa 'amilus solihat dan dia yang melakukan amal soleh, wa aqamus sholat dia mendirikan sholat, wa atawuz zakat dia menunaikan zakat, lahum maka baginya ajruhum mendapatkan pahala untuknya, inda rabbihim di sisi Tuhannya, wala khaufun alaihim walahum yahzanun, wala khaufun tidak ada rasa takut di dalam hatinya, wala khaufun alaihim tidak ada rasa takut, walahum yahzanun dan tidak ada rasa susah hati. Niki wonten teng ayat Al-Baqarah 277 niki diterangkan carane urip sing boten susah. Al-Baqarah kelingan mboten? Al-Baqarah 275 sampai 279.
9. Dieling-eling temenan Ibu. Sebab napa niki kasusnya kathah sing melanggar dari surat Al-Baqarah 275 sampai 279, kathah-kathah yang masalah gara-gara melanggar ayat ini. Bab masalah napa niki nerangaken 275 sampai 279, bab menerangkan masalah riba. Masalah napa? Riba niku panganan napa niku? Riba niku Pak, Bu. Riba niki definisine men gampang. Riba adalah tambahan atau dalam berupa materi atau manfaat. Riba adalah tambahan berupa materi atau manfaat karena adanya utang piutang. Perhatikan, riba adalah manfaat. Riba adalah tambahan berupa materi atau manfaat karena adanya utang piutang. Kalau ulangi setunggal malih. Riba niku artinya tambahan. Riba adalah tambahan baik berupa materi ataupun manfaat. Sebabnya apa? Utang piutang. Nyilih 1 juta balekaken 1.100.000. 1.000 riba. Arisan PKK onten simpan pinjam, arisane si apik-apik bae. Onten simpan pinjam. Ya ora ditentokaken si awe, mung nek sing nyilih ya wes sepira-pira. Riba. Tetep nyilih bank. Tuku bank sing ageng napa bank titil lah sami mawon. Onten tambahane napa mboten? Onten. Niku namine riba niki mboten perkara sepele. Ini 1 dari 10 dosa besar. Makanya dikatakan di dalam surat Al-Baqarah 275, niki kula singkat mawon. Di bagian akhir daripada surat Al-Baqarah dikatakan orang yang riba itu disebut apa? Ashabun nar hum fiha khalidun. Wong sing riba dia disebut oleh Allah sebagai ahli neraka, hum fiha khalidun, kekal di dalamnya selama-lamanya. Orang mira-mira nyilih bang pedel 300.000 mati, mlebu neraka kekal selama-lamanya. Abot atau mboten? Niki perkarane berat niki. Sebab niki kadang ngaji niki jarang niki. Kayak napa kok jarang? Ha kiai ini melu riba. Arep ngomong apa ke dewek mangke. Loh saya itu niki serius banget urusan riba niki. Riba niku Pak, setiap tambahan baik berupa materi atau manfaat. Kalau kita pinjam 1 juta kemudian dikembalikan lebih dari itu, berarti itu adalah riba. Maka dosanya kalau sampai dia meninggal dan belum tobat dari riba, apa kata Allah di dalam 275 Al-Baqarah? Ashabun nar hum fiha khalidun. Dia sebagai penghuni neraka kekal selama-lamanya. Lha Pak Kiai to nek sing kekal selama-lamanya wonten teng neraka tiyang kafir, tiyang sing syirik. Lah niki kok riba kok saged kekal selama-lamanya kepripun? Ayat berikutnya menerangkan yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqah wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Yamhaqullahu riba, Allah akan menghancurkan riba. Wa yurbis shadaqah, dan Allah akan menyuburkan sedekah. Jadi kalau kepingin masyarakatnya bebas riba, maka harus diperbanyak masyarakat saling bersedekah. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Wallahu, dan Allah itu la yuhibbu, tidak menyukai kulla kafarin, setiap kekafiran. Jadi nek riba niku teng Gusti Allah disebut napa? Kekafiran. Eman-eman li sholat, eman-eman li ngaji, eman-eman li puasa, eman-eman li haji. Nek tesih riba
Abot mboten. Niki pengalaman kula nek pun cerita masalah riba, ngenjen pun mboten diundang malih. Medeni kan. Lho, niki mumpung kula panjenengan tesih gesang, mending dielingaken napa mboten? Sepindah. Tiang sing nyobi-nyobi sing jenenge riba niku dijamin uripe niku kathah masalah. Dijamin. Kenging nopo kok dijamin uripe kenging masalah? Lihat itu ada di ayatnya 278 279 Al-Baqarah. Fa ilam taf'alu fa'danu biharbi minallahi wa rasulih. Fa ilam taf'alu, maka jika dia tidak mau meninggalkan riba, apa kata Allah? Fa'danu biharbi minallahi wa rasulih. Katakan, kasih tahu orang itu. Niki kula nuju dengan niki. Kasih tahu orang itu kata Allah itu. Ini biharbi minallahi wa rasulih, maka Allah dan Rasulnya yang akan memerangi dia. Oh niki tiyang sing ibadah masalah riba niki sing dimungsuhi senes kula, sing dimungsuhi senes sinten, sing dadi mungsuhe langsung Gusti Allah kali Kanjeng Nabi. Mboten percaya sedikit pendet Al-Qur'an buka niku. Fa ilam taf'alu fa'danu biharbi minallahi wa rasulih. Maka siapa yang tidak mau meninggalkan riba, perhatikan, ya, perhatikan, maka Allah dan Rasulnya yang akan menjadi musuhnya. Apa teman-teman? Dimusuhi Gusti Allah kali Kanjeng Nabi, apa teman-teman? Abot. Niki. Lah bentuk-bentuk riba niku napa mawon niki men panjenengan paham. Sebab riba niku miturut Kanjeng Nabi wonten 37 macam. Ada 73 tingkatan riba, macam-macam riba. Kata Rasul, dosa seringan-ringannya riba. Dosa seringan-ringannya riba adalah seperti seorang laki-laki yang berzina dengan ibu kandungnya sendiri. Niku enteng-entengnya riba. Jadi riba niku dosane niku 73 tingkat. Tingkatan sing terendah seenteng-entengnya, sepele-sepele dosa riba. Misalkan jenengan mendet bang tepil kan ya urusan sepele ya niku. Niku dosane kan seperti seorang laki-laki yang berzina dengan ibu kandung sendiri. Saged bayangaken mboten panjenengan? Zina kali tiyang sepae piyambak saged bayangaken? Bayangaken mboten pantun gitu mboten? Tapi tergusti Allah dikatos niku luar biasa dosane niki. Bahkan di hadis yang lain dikatakan oleh Rasulullah mengatakan begini, 1 dirham dari riba maka dosanya lebih buruk, lebih jelek, lebih kejam daripada seorang perempuan yang zina 36 kali. 1 dinar niku pinten? 1 dinar niku 3 gram perak. Ya kira-kira sedikit 70.000 rupiah. Jadi nek wonten riba 70.000 rupiah mawon niku dosane ngalah-ngalahaken wong wadon sing zinane ping 36. Apa to mboten niki dosane? Apa to mboten? Wis diancam mlebu neraka selawase. Diancam teng donya teng akhirat didadekaken mungsuhe Gusti Allah, mungsuhe Kanjeng Nabi. Dosane luar biasa ageng. Wonten sing ngeyel niku maksude dosa riba kan sing nyilihaken duit to Kyai. Wonten sing ngeyel niku kadang-kadang. Lho teng hadis lain disebutaken teng Kanjeng Nabi, sinten Kanjeng Nabi sing kenging dosa riba? Kanjeng Nabi jelasaken ada 5 golongan. 1 pemakan riba, 2 pemberi makan riba, 3 pencatat riba, 4 saksinya riba, 5 pemberi uangnya riba, penyampai uang. Niki pemakan riba sinten sing nyilihaken, sing manakaken pemakan riba. Lah pemberi makan riba siapa? Kita yang pinjam duit kan ngasih riba toh. Pemakan riba dosa juga. Yang ketiga pencatat riba, notaris yang dengan utang teng bank. Kula niku gadah rencang niku notaris. Notaris Kebumen.
saben tahun umroh ping kalih niku saben tahun. Nek teng mejane niku wonten Al-Qur'an terjemah. Kula niku biasa ngomong terbuka. Kula sanjang kados niki. Anu niku ibu-ibu, Bu, panjenengan niku saya sanget notaris kok saben tahun umroh ping kalih. Saben dinten maos Quran sae niku. Teng meja kerja saben dinten maos Quran sae panjenengan. Tapi kok isih nyatet utang bank. Ono wong akad bank niku kok panjenengan sing nyatet. Dosane luar biasa. Kula saja nggak ngerti. Yang keempat saksinya riba. Nah, nek nyilih kan mesti wonten tanda tangan, wonten saksine niku. Wis ora melu oleh duwite, ora rasahan melu dosane. Nah, apa temenan manjen iki? Sing nomor gangsal sinten yang menyampaikan riba tersebut. Nggih nek cara teng bank nggih kasir. 5 golongan. Bentuk-bentuk riba. Kebablasan seperti ini ngapunten. Terus kepanasan kata sini. Kula contoh-contoh di mawon nggih, riba men gambil nggih. Sepindah nek panjenengan utang bank kok ngeluwi wonten bungane berarti riba. Nomor kali. Wonten teng mriki wonten napa mboten niki? Niki kados iki. Kula misalkan gadah sabin butuh arto 3 juta nggih. Akhire kula gadhekaken niki kula ngambil 3 juta, kula gadhekaken niku jaminane sawah. Saurunge aku iso balekno kae sawah ngono digarap. Nah akhirnya tapi ngenjen nek kula ampun gadah 3 juta kula wangsulaken 3 juta. Mboten nambah niki 3 juta tetep dadi 3 juta. Niki riba napa mboten? Riba napa mboten? Riba. Sebab nopo? Wow, riba adalah tambahan berupa materi saged wujude duit atau manfaat. Lah kan mau nggarap sabine. Berarti manfaat mboten? Manfaat. Berarti riba. Dadi nek arep ngadhekaken niku sing oleh nggarap tetep sing duwe. Mboten angsal sing ngampili sing nggarap niku mboten angsal haram niku. Jelas apa mboten?